Hola a todos, un gusto saludarlos. En el día de hoy les tenemos preparado un tema interesante en el sentido de que es muy común y es bastante peligroso. En Colombia, en un hogar cualquiera, en una noche muy tranquila, de repente comienza a irrumpir un sonido estridente y molestoso, que para nada es un chiste, y es el ronquido. El ronquido, señores, puede representar la señal o la alarma que tiene tu cuerpo para estarte pidiendo ayuda. Y si ese ronquido es solo la punta del iceberg, es decir, y si cada noche se detiene la respiración durante algunos segundos, ¿te asustarías? ¿Cuánto costaría eso para tu salud? Es decir, ignorar esos síntomas, ¿cuánto te podría costar? El ronquido, señores, entonces no es normal. Bajo ninguna circunstancia el ronquido es normal. Existen muchas historias. Por ejemplo, Marta, de 42 años, maneja en la madrugada, comienza con somnolencia y ella piensa que puede luchar contra el sueño. El sueño la vence y sucede lo impensable. Un niño, mientras tanto, va al colegio, se queda dormido sobre sus útiles escolares y es objeto de burlas, de bullying y hasta de regaños por sus propios maestros. ¿Pero qué es el ronquido? El ronquido es un ruido que se produce por la turbulencia con la que entra el aire, ya que este aire hace vibrar las estructuras de tejidos blandos de la vía respiratoria. A esto se le llama ronquido. Pero cuando este ronquido se acompaña de un paro transitorio de la respiración, cuando usted deja transitoriamente de respirar, ya ahí entramos a una entidad mucho más peligrosa que se llama apnea del sueño. A todo este complejo se le llama SAHOS, SAHOS, síndrome de hipoapnea o apnea del sueño. En español, apnea obstructiva del sueño. Existen muchas causas, dependiendo de si es niño o es adulto. En el caso de los niños, se lleva en la bandera en la consulta externa el engrandecimiento de las adenoides y de las amígdalas. También hay otras enfermedades en los niños como la rinitis, como las faringitis, etcétera, etcétera. En adultos la situación es quizás un poco más compleja porque ya intervienen otros factores que van desde lo anatómico, como por ejemplo las personas obesas, el sobrepeso, hasta enfermedades como el reflujo gastroesofágico, en aquellas personas que también sufren gastritis, el licor, que es muy común, el abuso de sedantes para dormir, que producen una relajación exagerada de la musculatura que está interviniendo en esa respiración. Y existen otras causas ya mucho más raras y complejas en las que intervienen alteraciones del sistema nervioso central que producen una relajación o lo contrario de la relajación, una contractura exagerada de la vía respiratoria que hace que ese aire, al entrar por la vía respiratoria,
entre a una mayor presión, generando esa turbulencia que a su vez genera el ronquido. Cuando esto se presenta, señores, lo primero que hay que comprender y en lo que hay que ratificarse es que esto no es normal. Por tanto, hay que consultar. Entonces, hay que poner en práctica una serie de protocolos paso a paso. El primer paso es hacer un tamizaje general de ese paciente a lo que llamamos stop bench. Y es mirar si en ese adulto hay más de 3 ronquidos por noche, es porque está en alto riesgo. En el niño, si hay ronquidos más de 3 veces por semana y hay paros de la respiración, eso es una bandera roja y ese niño tiene que ser llevado inmediatamente al médico. Y no acepte bajo ninguna circunstancia que el médico le diga que eso es normal. Cuando ese niño presenta somnolencia excesiva en la escuela al día siguiente, después de haber supuestamente dormido bien, hay que hacerle un análisis. El paso 2 es examinar bien, hacer un examen dirigido hacia la búsqueda de este trastorno, en donde se tengan en cuenta una serie de elementos como el índice de masa corporal, la circunferencia del cuello, la presión arterial y una mirada minuciosa del sistema otorrinolaringológico. Mirar básicamente las amígdalas, los tabiques, los cornetes y lo que tiene que ver con la retrofaringe. El paso 3 es confirmar ese diagnóstico y para esa confirmación tenemos el gold estándar, que es la polisomnografía. Cuando hablo de gold estándar quiere decir que es el examen que sí o sí nos muestra que existe un síndrome de apnea o hipoapnea obstructiva del sueño. Cuando existen altas sospechas y cuando ya se tiene ese diagnóstico, pues se va al paso 4. El paso 4 no es más que el tratamiento inicial, que para todos es básicamente lo mismo. Para todos, para niños y adultos. Es una buena higiene del sueño, enseñar a dormir adecuadamente en un lugar apropiado, tranquilo, con un colchón o con una almohada tranquila, en una posición adecuada, generalmente a la misma hora. Bajar el peso en aquellos que sea necesario, evitar el licor y evitar el uso de sedantes no autorizados por los médicos. Tratar las enfermedades de base como la rinitis y el reflujo gastroesofágico. Terapia posicional, es decir, mejorarle la posición a los pacientes, sobre todo aquellos que duermen boca abajo, por Dios, sobre todo en los niños. Hemos visto cómo hay niños, sobre todo los recién nacidos o los niños más pequeños, un poquito más grandecitos que los recién nacidos, que pueden sufrir de un síndrome de muerte súbita porque se ahogan. Y en el caso de que se presente una bandera roja, hay que actuar inmediatamente. ¿Cuáles son esas banderas rojas? Cuando la persona está roncando y presenta jadeos, es decir, dificultad para respirar y se pone morado, inmediatamente hay que consultar al médico. No espere más. No espere más. Vaya, acuda al médico. Cuando existe una somnolencia diurna que pone en riesgo su vida en su trabajo. Cuando hay una hipertensión resistente a todo tipo de medicamentos. Hay que indagar sobre la calidad del sueño y de las apneas del sueño. Cuando hay arritmias, ¿sí? Con relación a este tema, existen mitos y realidades, como en casi todo. ¿Roncar es normal al dormir? No, eso es falso. La realidad es que puede ser una señal de que hay una obstrucción de la vía aérea y eso es peligroso.
bajar un poco de peso y ya, con eso tengo. Falso, porque eso pueda que ayude, pero la obesidad no es siempre la causa de la obstrucción de la vía aérea durante el sueño. Los niños superan el ronquido con la edad. Eso es falso. La realidad es que el síndrome de apnea o hipoapnea obstructiva del sueño puede afectar la conducta de ese niño, volverlo agresivo, puede afectar el aprendizaje, puede afectar su crecimiento y requiere evaluación inmediata. Todo niño que ronque, llévelo inmediatamente al médico y no acepten, repito, que el médico le diga que eso es normal. Hay que actuar. ¿Cómo se hace? Medir el índice de masa corporal, ¿sí? Medir la circunferencia del cuello, en el caso de los adultos. Cambios inmediatos en la higiene del sueño. Evitar el alcohol, evitar los sedantes, tratar la rinitis, citar las consultas. El ronquido es un síntoma, no un apodo. Escuchar ese sonido con criterio clínico puede cambiar destinos. Del infarto prevenido al niño que vuelve a aprender con energía. Si te resonó este mensaje, comparte este video y convierte una noche ruidosa en un sueño reparador y silencioso. Y ayuda a que más también lo hagan. ¿Cómo vives el ronquido en tu casa? ¿Qué cambios te han funcionado? Te lo leo en los comentarios. Hasta pronto.